Dainang buhay kang madiskubre ang hawak ang 44 anyos sa si Jenna Loquiliano Miranda. Sa laog mismo kang harong kaini sa barangay Makalaya, Castilla, Sorsogon, pasado alas 6 kasudmang aga. Istorya ni Kagawad Sani Santillan na enot na nagresponde sa pinangyarihan, may sinaksakan sa liog as nakababa na ang short kang biktima kan sa iyang maabutan. Napag-araman man, alas 8 ning banggi kang Lunes Enero 2, kang iatod na ang biktima sa sendang residensya kan duwa subot na amigong babayi. Alagad kinagahan, kan madiskubre na dain ng buhay ang biktima. Puro pa balanda na po baga sa kalay na pantay. Tagilid po siya tapos duman sa kwarto, inabutan mo po duman brief, tapos underwear kang babae, tumpo sa may pamitisan. Tapos Nagtutubod si Santillan, posibleng ang mga kainuman man sa nakambiktima ang mismong kagibo sa krimen na residente kang Kataid na barangay. Sa impormasyon, napag-araman man subot na sa pagbalik sa nasabing pagtiripon kan sospek. Pinangistorya pa subot kani ang nakumiter na krimen. pagbalik itong kainuman ninda, nagpara bayligiraray duman sa birthday sa okasyon. Tapos nagkakaraw pa daki manong ko duman sa ginibo niyang na krimen na. Pigapot da kayo sa sarong kampang, natangay baliktad ang short mo. Nagsimbag itong saro na lalaki naghali na nagsunod duman sa babaeng mga kainumam. Nawalat pa nga ng subrip ko. Ang nasambit na impormasyon, dai pa direktang makumpirmar kang otoridad. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang Castilla Municipal Police Station. Immediately po, nag-request po kami ng yung SOCO team ng Sorsogon para i-process yung, yung crime scene. So kapag nakumplito na po sa mga ebidensya na talaga siya itong suspect, so magpapaila po kami ng kaso sa kami po ma-disclose yung pangaran niya. Patanid kang otoridad sa publiko, urog na sa mga magurang, pagbantayan ng gadang sa indang mga aki, asinday ng pagtugutan pang maghali sa mga alanganing oras. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.